བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། 시청자 여러분 안녕하십니까? 티베트와 달라이라마, 티베트 중앙정부에 대한 주간 뉴스를 시작하겠습니다. 저는 뉴스 진행자 주결입니다. 먼저 헤드라인을 살펴보겠습니다. 달라이라마는 3일간의 법회를 마쳤습니다. 달라이라마는 Future for Children Summit에서 오늘의 아이들, 더 나은 내일의 희망이라고 발언했습니다. 달라이라마와 티베트에 대한 유럽의 관점이라는 제목으로 가상 패널 토론을 열었습니다. 티베트 청년 지도자들이 티베트 민주주의의 전망을 논의했습니다. 대만에서 티베트 민주주의 60주년을 기념했습니다. 취리히 주 의원 마리오 베어는 스위스가 티베트의 문제를 지지한다고 밝혔습니다. 달라이라마는 지난주 금요일 겔세 톡메 삼보의 37가지 보살 수행과 쫑카파 대사의 도의 세 가지 핵심에 대한 3일간의 법회를 마쳤습니다. 이번 법회는 싱가포르, 태국, 말레이시아, 인도네시아, 베트남, 홍콩 등 여섯 개 아시아 국가의 불교 신자들이 요청했습니다. ཁ་སང་400པ་མ་རེད། མ་རེད། So in the 400 verses, ཉོན་མོངས་ཐམས་ཅད་ཀྱང་གཏི་མུག་བཅོམ་པས་བཅོམ་པར་འགྱུར། It says, just as the physical faculty permeates all other faculties, likewise ignorance permeates all other destructive emotions. Although there are practices such as overcoming attachment through the meditation on a repulsive nature of a body and so forth, and dispelling or overcoming anger through meditation on loving kindness. 지난주 수요일에 열린 Future for Children Summit의 핵심 연사 중 한 명으로 초청된 달라이 라마는 이 시대의 아이들은 세계의 주요 보호자이자 평화의 전달자라고 언급했습니다. 달라이 라마는 빈부격차의 사회적 불균형에 대해 우려를 표명했습니다. So, the children, please pay more attention about the reduce this gap, rich and poor. That my main concern, and I want to share with you, whether you call you yourself as a socialist or not. So we have to think humanity. Then they, particularly those poor people, they really need, you see, help. 브뤼셀 티베트 사무국은 지지난주 금요일에 달라이 라마와 티베트에 대한 유럽의 관점이라는 주제로 가상 패널 토론을 개최했습니다. 패널리스트는 티베트 중앙정부 대통령 롭상 생게, 유럽의회의 티베트 지지 그룹의 의장 미콜라스 백사, 세무롤 콜라티 의원, 벨기에 연방의회 외교위원회 부의장, 달라이 라마의 유럽 대표 다시 분석입니다. 롭상 생게는 현재의 국제 지정학적 시나리오에서 유럽의 역할에 대해 세계적인 관점을 제시했습니다. And we hope that the, you know, European Union and European Parliament will be also in the forefront to raise the issue of Tibet, because His Holiness visited Strasbourg a few decades ago, and he made this historic major speech, which is called Strasbourg Proposal. When I went to Europe and even in Brussels, some people don't know that the one of the most significant document which matters to Tibet is called Strasbourg Proposal, and many people in Brussels don't know about it, you know. So I hope that interest and the support and awareness about Tibet in Europe will grow, and European parliamentarians and leaders like you will play a major role in making Tibet a priority as far as European Union is concerned. The European Parliament has clearly positioned itself and the EU to urge China to review its policies in Tibet. It calls to follow the laws and regulations to keep human rights over there. and political rights of the people living in Tibet. In my view, Belgium and the European Union should send a very clear signal to China to respect and protect the human rights of Tibetan people. Tibetan issue is unlike other political issues or international or commercial issues, is the issue of truth and justice. And for that, I think we have received enough and proper attention from the European countries. 런던 티베트 사무국은 영국 티베트 커뮤니티와 협력하여 티베트 민주주의 기념일에 14대 달라이 라마를 바치는 티베트 민주주의라는 제목의 가상 토론회를 개최했습니다. 이 패널 토론의 목표는 티베트 민주주의의 진화에 대해 티베트 젊은이들에게 더 큰 인식을 불러일으키는 것이었습니다. 그리고 이것이 티베트 중앙정부가 진행하고 있는 2020 달라이 라마의 해를 기념하는 행사의 일부입니다. 이 토론에서 티베트 청년들이 자신이 살고 있는 국가의 정치 체제에 참여하는 것의 중요성과 티베트 민주주의에 참여하기 위해 해외의 젊은 티베트인들이 직면한 책임과 도전에 대해 살펴보았습니다. 대만 하카 사무협의회의 이옹코진 대만 장관과 의원들은 티베트 민주주의 60주년 기념식에 참석했으며 티베트 사무국에서 주최한 달라이 라마에 대한 감사의 해를 축하했습니다. 행사의 주빈으로서 이옹코진 장관은 지난 60년 동안 티베트의 민주주의적 진화를 칭찬했습니다. 또한 그는 티베트의 의회 그룹의 다른 멤버들과 함께 티베트 중앙정부를 방문할 의사를 밝혔습니다. 스위스 취리히 주의 의원 마리오 페어가 다섯 명의 티베트인이 주도한 평화 행진의 시작함을 선언했습니다. 이 평화 행진은 스위스 거주 대남 푼촉, 펜바 치링, 다시 남겔, 겔렉 남겔, 롭상 장마다가 시작했고 행진 경로는 취리히에서 제네바까지입니다. It's Tibet. Hey, no. Long live! Tibet belongs to Tibetans! Tibet belongs to Tibetans! 이번 평화 행진은 스위스 연방 정부와 유엔이 티베트와 중국 공산당 정권 하의 다른 영토에서 벌어지고 있는 심각한 인권 침해에 대해 중국에 책임을 묻도록 호소할 목적으로 약 300km를 커버할 것입니다. 평화 행진자들은 유엔, 스위스 연방 정부 및 중국 대사관에 청원서를 제출할 예정입니다. 저희가 준비한 뉴스는 여기까지입니다. 고맙습니다.